Selamat jalan sembuyak. Salin katangku bih nai man bandu. Melala kenangen meningeten kami di bas kuta enda perbahanenndu baru-baru enda man kami. Kepe ertanda-tanda kam man kami kerina bas kuta enda sembuyak. E maka sekali nari selamat jalan ningku man bandu. Tadingken dolat dagingndu guna anakta si dua si tading rumah. Anak kami Andre, Kiki, semangat kam nakku. Terem kami bapakndu. Kai pe masalahndu banci turikenndu man kami si la ngasupndu. Yang penting tutusindu ertoto, totoken bapakndu, gelah bapakndu tenang i surga ya Ki, ya Andre, ola kena rubat-rubatnya. Sada ban arih kena, kami meriah ukur kami natapsa. Kam merenda nari ngasa gundari nakku kataken kalak kelak mehuli. Kalak si bujur rasa kesehen ngerana. Ise pe la lit rate lembeh nandangi kam duana. Jagandu si e Andre. Walau pe bapak rah mamak lanai rumahnya. Ya bujur basaku nari. Man bandu lebe dekku. Andre, Kiki, dekku si kukelengi. Kuga padandu e dekku. Dekku. Sabar kam dekku. Kubegi dalan Dibata bas geluhta. Enggo, Dek. Kerna kam seperduan enggo je kerina, iya. Kerna sepengalon, Ndajaya, Dika, kam. Berung-berung enda. Aku la ni beluh ngerana enggo apa man bandu, Mor. Enggo ningku, Mor. Selamat jalan, narica ning kami man bandu, Mor. Teman meriah mekacar. Selamat jalan ya, Mor. Pinter dalanndu ku surga ya, Mor. Ola ermora-mora ya, Mor. Man bandu Andre ras Kiki. Kekeken nindu banteh kujul nindu. Enda lanai lo nga, lanai enggo terang sora terang rupa me kami enda nga. Piga jam nari kak ndu idah kami rupandu e nga. Ih. Man bandu, anak kami Kiki ras Andre. Kuat kam nyawa. Kan lo bilang bibi tadi tengok monda pun sanggup kan. Mondandu pun cepat tinggal bola sama nondong nakku. Kam ada bibi sini dekat rame ya kan. Ngah, selamat jalan ningku bandu nya ngah. Kirim salam kari man bapak ras mama nya ngah. Bandu berita si mehuli ngah. Mor teman senina, impal beru Sebayang, tutu sengget kal aku mamor. I bas keraben nderbih, kam enggo lawes nadingen kami, nadingen anakta, turangta kerina. Pas aku pe kurang kesehatenku, maka bas keraben nderbih labo aku ngasup ku jenda. Jadi, uga pa ningku mamor impal beru Sebayang nandangi anakta si dua tadingkenndu. Bage enda teman senina. Kam pagi kelengi anakta, kam pagi si ngoratkenca ras bapanta ras turangta bage barang nindu, teman senina. Lako la kap aku ngasup, Kundungi dahinku guna pejabuken anakta e bage barang nindu. Maka kam pagi kerina porat-orat anakta e ras bapanta e ras turangta e bage barang nindu, Mor. Maka lawes kam naring kami kerina. Maka bage nakku Andre, Kiki, i ja bas kemulihen bapak, bas ia ngadap ku Dibata, enda kena labo erkiteken kurang tambar, labo kurang kerna perbahanenndu si mehuli. Tapi enda me rahasia Dibata si labo enggo pernah sieteh manusia. Adi bagi nina kalimbubu ndai lah kam geluh enda, labo bahna bagi kalak nuan batang tualah. Adi enggo erbuah lit bungana pe enggo nartar, lit ka paksa mutik, lit ka paksa mumbang, lit ka nge si enggo ersuli pe lalap ka nge lenga ndabuh. Jadi bage pe kita bas doni enda, kegeluhenta enda, labo sieteh katawari paksa kita ngadap ku Dibata. Saja kita kerina manusia hanya ertima kutari waktunta. Saja bas kita ertima, kita cukup hanya berdoa, ertoto, ertoto, erpengendes lalap man Tuhan. Gelah katawari paksa pe kita idilo Dibata, kita enggo sikap. Titip salam man impalta beru Sebayang Dube. Sehat-sehat nge unda ras seninandu beru Sembiring i rumah, nindu. Bage me kuakap kata si gendek bas aku nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Perpulungen si ercedati. Si hamati kami, kam kalimbubu kami, piga-piga dalanen, si cukup setia denga ndungi kerna penurunen sembiak kami anak berundu. Si hamati kami kerina kita si pulung i bas ingan enda denga, bage pe si kelengi kami kam anak beru kami ras anak beru menteri piga-piga dalanen. Jenda enggo nterem kalimbubu kami seh ku puang erban kata pengapul, rikut ras senina sembuyak terlebih-lebih kam anak beru kami. Jadi adi ngerana kita soal kematen, enda pasti lalap labo lit kedungenna. Jadi bas kesempatan enda, i ja pe ndai kerna turang kami beru Ginting enggo nuriken kerna kronologis senina kami enda, maka seh bas wari si rebih ia enggo lawes nadingken kita. Ternyata teman meriah senina sembiakna labo lit meteh bahwasana senina kami enda sakit atau pe kurang sehat, la lit. Tapi ketika bas wari si rebih, ntah nahtasi kai-kai ia bas belakang rumah e, jenari bagi si masuk angin kapna ia, tegu anak kami ku rumah, idah turang kami beru Ginting, maka banna inemen, inemken, semburi, ku rumah sakit. Seh rumah sakit, reh nina rumah sakit Hendra, ia, sibaba ku rumah sakit si terbiliden kerna je maka enggo lengkap alatna. Enda nina. Seh bas rumah sakit kai, Delia? La seh. La sempat. Ngangkat sa denga ku rumah sakit, ku motor ambulan ate, ternyata je enggo tadingkenna kita, ma bage. Enda me si terjadi. Jadi oleh kerna si enda, bagi kata si enggo lebe ngerana ndai, senina kami ndai. Kepeken adi kematen enda, enda rahasia Dibata kepe. Jadi adi bage, labo dokter si la beluh, labo tambar kuta enda si la mesinteng. Cuman bere-berendu tah kempundu, impalndu kin gia senina kami si makmur e enggo seh janjina arah Dibata. Enggo seh janjina arah Tuhan. Jadi gua nari siban. Nah, enda kai pe kin kerina peraten Dibata nge si jadi. Labo peraten kita manusia, kita hanya mindo ngenca. Jadi oleh kerna si enda, kam ndai kalimbubu kami, puang kami, terlebih-lebih senina sembuyak, kam pe anak beru kami, si anak beru menteri. Kerina kam ndai ngorban ketangapul nandangi kami sukut, terkhusus pe nandangi anak kami, tah turang kami kin pe beru Ginting. Enda enggo nggejap man kami Ginting mergana, khusus ka pe Munte mergana. Kekelengenndu nandangi kami kerina, terkhusus pe nandangi anak kami si dua, e nggejap bah pusuh kami. Jadi oleh kerna si enda, cuman kai pe ningen adi enggo seh janjina ras Dibata, enda dalan si mbelin labo terelakkan. E maka kita naring si tading, terlebih-lebih man bandu turang kami beru Ginting. Apai kam si terdekat bas rumah senina sembuyak kami enda. E, ulih-ulihindu usur pagi permenndu e anak kami. Nipantondu guapa nakanna rah gulenna, gua nge gelarna perpanndu permen kami, enggo me kam ridi, begelah pagi nindu. Dage man bandu ka pe anak kami duana, si tadingken senina kami. Dah kam, meganilah kam man bibindu e, turang kami. Ula, biasana pe labo lit kam kuteh sada pe galak man bibina, ya. Tapi adi gundari, ola kin. Pindo usur pendapat man bibindu, man bengkila. Jenari nterem kami bapandu denga anakku. Teman dua hari-hari, ola kam mbiar, ola kam mbiar. Bage kata anak berunta ndai. Ande lit ukurndu si man turinken, ola kam mbiar-mbiaren. Dahi kami, lang tenahken, mis kami reh. Kita senina sembuyak enda erkiteken sipemeren, siperbanen, sipengalon ningen e khusus kita Ginting pe nterem. Ula kam mbiar. Jadi oleh kerna si endalah kam, maka bage kuturiken man bandu, aku pe lenga merenda lit bagi kami galangna enggo lawes bolangndu nadingken aku. Jadi oleh kerna si endalah kam, bage kap nina Bapa Tengah tinula. Jadi kerna si enda me. Jadi oleh kerna si enda kita pasrah, ertoto kita man Dibata, segelah bapandu e, tamana ku inganna si mehuli, seh pagi ia ku surga. Tugun impal makmur enda, tugun impalna beru Sembiring, bage pe peraginna beru Sebayang, rikut pe ras tugun nandena. I ja pa bas usur-usur matawari enda pe, karina kam mon bagian guna ncidahken ate keleng. E maka senina sembuyak kami, anak kami, permen kami, i bas atendu keleng e, kami ngataken bujur man bandu, bagi kata si perlebe ndai, kami pe ngarapken toto man bas Dibata nari. Pasu-pasuna kalah kesehatenndu, pasu-pasuna ku tengah jabundu, berekenna kam kedamean bas tengah-tengah jabundu, berekenna kam rezeki si simpar, cawir kam nunggu pagi metua. Em kuakap si derek kutambahi bas paksa enda, bujur ras mejuah-juah. E maka Raduken senina sembuyakndu, temanndu sendalinen. I bas nusur-nusur matawari ndai. Enda pe tampak denga kam pulung i bas kelawesen senina sembuyakndu. I bas pudun si la ertenah, i bas warina sekalenda. Adi kutatap i bas perjumpanta e sekalenda, uga nge ningku erbelasai Ginting mergana. I bas pengapkapndu kerna tugun anakndu e kempundu si kutadingken. Kam nge pagi jadi bapa bas anakku si nterem ndai. Keleng ilah pagi anakta e bage barang nina senina sembuyangndu. Bagi perkeleng batang dagingndulah pepagi. Bage-bagem teman senina sembuyang. Bapangku nandengku, maka bagem Ginting mergana. Persada-sadandulah pagi arihndu karina. Ajar-ajarindulah pagi anakndu sintua arah anak singuda. Ola pagi teridah kerna anakndu kempundu e si langa beluh. Kam nge pagi jadi bapa, kam nge pagi jadi nande, nandengku si nterem ndai. Bage Ginting mergana nande beru Bayang. Enda kepe upah kutading ndai nina anakndu e. Melenget meriso bapa bage nge barang nina anakndu e. Kata selamat jalan bapangku nina anakndu e. Kata selamat jalan teman senina bage barang nindu. Ginting mergana raduken temanndu sendalinen. Maka bagem i bas kerna kata pergegeh pe si niberekenndu e. Enda me pagi jadi ciken bas kerna anakndu. Ola mbatuk, ola magin, maka tampe ka pagi sura-sura anakndu e. Seh pagi sekolahndu nakku, bage-bagem nina bapandu Ginting mergana. Raduken nandendu, nande beru Sebayang ndai. Enggo maka bagem, adi bas kerna keleng atendu e karina, Dibata nge pagi rasa mulih dage man bandu. Mejuah-juah cawir dage kam metua, bapa nandengku karina si pulung. Ya, dage man bandu sijabaten, i ja pe i bas nehken kerna luah enda, bicara gantindu pe kena gendangna, nambah nge payona sijabaten kami. Ya, dage man bandu kena sukut Ginting mergana. Nande beru Bayang, raduken senina sembuyak kam kerina, i jenda Sehkenndu kena uis meciho, tatap rupa impalndu e, tatap rupa anakndu seninandu e. I bas enda, sirang kari kita, piga-piga jam nari, sitaruhken me Ginting mergana e, inganna si rasa lalap. kena sukut Ginting. I ja pa enggo sehkenndu kena uis meciho enda. Sekali nari kam ngasak Ginting mergana. Tatap rupa ayu anakndu pagin. Bapa kel atendu pagi rusur kempu. Morah dingen morah kel ate kempu. Puasi kempu. Tatap ayo bapakndu e. Erjimpuh kempu e Makmur. Mindo maaf, mindo ampunen. Ngarak-ngarak bage pertendindu Ginting mergana. Kempu e pe pagi ula bangger-bangger. Ula pagi terjelpa-jelpa. Seh pagi sura-sura kempu e. Adi morah dingen morah kel ate kami. Tapi bagem kempu. Ertoto kam pagi man Tuhan Dibata. Dibata ngenca pagi mereken serpang pulah. Si ngasup mereken kekuaten bage man banta. Ya, uga katandu kena sukut Ginting mergana, adukun senina sembuyang, lanai kam ku tengah, enggo. Ya, adi bage nindu, enggo banci kam kundul sukut Ginting mergana, i ja pa reh dage ka anak berundu, nehken kena uis meciho, banci kam kundul kerina. Ya, anak beru Ginting mergana, anak beru tua, anak beru menteri si ngukuri, Sehkenndu kena uisndu meciho. Enda Makmur, enggo pulung kerina beru Ginting ndai. Bere-bere Ginting si beru Gintingken, bage pe semat beru Ginting. Tenah cara pudun e Makmur, tampak pulung anak beru e kerina. Morah dingen morah ate kami. Ya, terus kam mutar, terus kam mutar, ya. Serko janah tangis. Bere-berendu e. Serko kena tangis ilihndu e Makmur. Piga-piga jam nari. Nggo teran sora, nggo teran rupa. Hanya kata selamat jalan. Nina turangndu, silihndu e, bere-bere kempundu, bage me anak beru e kerina Makmur. Ia, dage man bandu anak beru. Tatap ripah turang ndai. Enda gendang penutup. Puasindu kerna bere kami. Tatap rupa turangndu sekali nari. Adi morah ningen, morah kel ateta. Lada puas-puas turang, bage barang nindu beru Ginting, kata turangndu e. Ya, bereken kesempaten man si dilaki, mari. Kam si diberu, mutar kam, enggo banci kam surut ku inganndu. Ya, ya. Kerina anak beru, anak beru tua, anak beru menteri, anak beru si ngukuri. Kerina kita si dilaki, mari. Ya, ya, ya. Si dilaki kenda, mari. Iya, kerina, kerina, kerina anak beru. Iya. Putar, putar. Ya, si diberu, enggo banci kam surut ku inganndu. Banci kam surut ku inganndu, kam si diberu. Ya, e man bandu kam si erjabaten kami, enggo banci atur-aturndu gendangndu, bukuindu. Untuk teman kami, Andre, Kiki, si enggo tadingen kita enda, tabah-tabah kam, Andre, i ja, aminna pe enggo kam nari nca duana, ingatahndu kami, ingatndulah kami, teman-temanndu. I ja pe kam melungen akapndu, cerita kam man kami. Enca kataku bujur. Dage ajari aku, arapken dage aku ngadepina kade-kade. Man diri luput, kutatapina labo pe kam je. Uis si kutadingken man tatap-tatapen tambar tedeh nindu nge. Kuueken bapa, gia ukurku paksana kal nge murde. Mejuah-juah kam kerina kutadingken apusi ilu nindu nge. Kuueken bapa, gia melenget i bas meriah e. Jumpa walau hanya dalam mimpi. Ate kami maka ietehndu min kuga si tuhuna kerna kalak si enggo mate, gelah ola ceda atendu bagi kalak si la erpengharapen. Tek kita maka Jesus enggo mate janah enggo nggeluh mulihi. Bage pe tek kita maka kalak si enggo mate si tek man Jesus ibaba Dibata pagi ku Jesus gelah ersada ras Ia. Pengajaren Tuhan si ituriken kami man bandu e me, kita si nggeluh denga asum reh pagi Tuhan mulihken, labo pagi si lebei kalak si enggo mate. Lit pagi sora erlebuh, sora malekat si mbelin ras sora terompet Dibata, janah nusur me Tuhan i Surga nari. Kalak si enggo mate si tek man Kristus me pagin si pemenana ipegeluh mulihi. Kenca bage, maka kita si nggeluh denga paksa si e ipepulungna ras kalak ndai i datas embun guna njumpai Tuhan i awang-awang. Kenca bage, tetap kita ras Tuhan. E maka, siapul-apulenlah kam alu kata enda. Perpulungen si erceda ate, kuakap enggo mbue ndai kata-kata si mehuli, kata-kata pergegeh si ipeseh. I bas totoku, gelahna Kesah Si Badia si erdahin. Rikutken kerna Kata Dibata si enggo kuogeken enda pe, iperjelas tentang gua kin situhuna keberlanjuten manusia si enggo mate. I jenda ndai enggo ijelasken bahwa lit nge pagi ingan ipesikap nina. Enca dalanna kita banci malem ateta. Sebab adi pisah ningen e labo gampang. Enda sementara pisah dunia. Cuma taktaki pe enda enggo jadi kenyataan. E maka situhuna sada nari nca pilihen si mehulina, ikhlas menerima kenyataan. Lalu erpengendeslah ku Tuhan, sebab Ia nca si ngasup ngapuli pusuhta. Terlebih ban kam kerina keluarga sangkep nggeluh, khususna man kam duana. Terkhusus man kam duana, ya, ula putus asa. Adi pikirenta bere kari tah kuja-kuja. Tapi bali bagi si kataku waktu kita bas ndai, aku pe termasuk pedas nge itadingken orang tuaku duana. Telu nari kami marenda lenga erjabu. Adi bapa marenda sope denga ia lawes, kuinget denga so cerita anak kuta. Nina bagenda, 17 Agustus e, kai nge si potong? Nina ia, sababna ia sakit-sakit. Lalu rusur ia cerita bas sekitar i ja ia kede kopi. Situhuna, aku enggo lanai yakin ndekah umurku. Sadalah min, kerna sada nca anakku dilaki. Anakku dilaki lah gia min erjabu. Sebab adi lanai kari je aku, mbiar ku Sontar nge kerjana e," nina. Biasa nge dah kam kebiarenta manusia. Ayat 2. Bas kuta si meganjang e. Bas kuta si meganjang e. Udah, udah, sama Mas ayo. Ya, aku. Ada apa? Mobil. Motor terus lawas. Awas, awas. Nah, kan ketarik talinya. Lengah, lengah. Masuk aja sekalak, masuk sekalak, ah. Bukan miring ke pos kene ini. Enggo ya, labo masalah ya. Labo masalah. Labo masalah. Lepas itu tenang. Kalau talinya ikut tenang, lepas. Oleh karena roh orang yang meninggal telah masuk ke dalam hidup yang baka, marilah kita menyerahkan tubuhnya ke tempat peristirahatan. Tetapi rohnya kita serahkan kepada Allah dengan mengingat apa yang dikatakan Yesus di atas kayu salib, "Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu aku serahkan rohku." Maka kudengar satu suara dari langit berkata, "Berbahagialah setiap orang yang mati di dalam Tuhan sejak sekarang ini." Bahkan kata Roh itu, mereka itu akan berhenti dari segala kelelahannya, karena segala perbuatannya menyertai mereka. Ya Tuhan, kasihanilah kami. Ya Kristus, kasihanilah kami. Ya Tuhan, kasihanilah kami. Kita berdoa. Ya. Apai nari kam, tole? Singalo perkempun ndai, lit denga kam je? Enggo. Singalo ciken-ciken, Sinuraya. Iya. Berarti ya, Bang. Nai pe kesain kin je dah nai. Ya, weh lah. Nai enda kuta nai kerina. Ngayak jo perkutan kerina na kesain kerina ku ja. Ber Kuala Lo Tualang, Lo Pering nina ber. Oe, lit denga temanndu. Memang tradisi gugung, si gugung nari memang. Oe, la pakai cangkul dia. Ya. Ya. Oke. Tarigan mergana. Sebayang mergana. Tali denga si perdemui Ginting mergana. Oh. Lit denga, munda, munda, mari, enggo munda. Lit denga kam si ngalo ulu emas, enggo. Ya, sukut. Ayo, Andre. Jaga ndai. Ya, ya. Pakai tangan pun bisa, pakai tangan pun bisa. Ya. Kiki la ikut ndai. Ya, kam Ginting mergana, Ginting mergana. Mari, la ipilih-pilih kami. Si ersuruh, muat bagin atendu, mari. Berikan kami kesempatan. Tangan pun bisa gitu. Kam si njemak layar-layar ras si natang geluh kami kerina. Kam, o Bapa, kekelengen, enggo seh paksana kita sirang. Berkat me kam alu tenang, berkat ndahi ingan si terang. Alemilah lagu langkah perbahanen kami si salah. Mbera-mbera kami kerina si nitadingken enda. Tading i bas mejuah-juah, ersada si keleng-kelengen. bas mejuah-juah, ersada sikelang-kelangen, ersada sikelang-kelangen. O Bapa, kudahi pengadi-ngadiNdu, naruhken rudang-rudang ateku tedeh. Sedak pusuhku, mamburi luhku, nuriken kerina morah-morahku. Kam enggo lawes, kuingan si rasa lalap. Enggo tading kal ndube lolo teguhndu. Langa kal puas kami ajarndu, tadingkenndu kami terbapa-bapa. Bapa, begikenndu min tangisenku, Bapangku, gelah kuturiken ateku tedeh, oh Bapa. Rusur jumpai aku i bas nipi, Bapangku. Berani si sitik ateku tedeh man bandu.